Ахь устаз лацар важиб ду аьлча, ахь хьайгара хабар дуьйцу моьтту, ца дуьйцу. Дала Къуръан чохь: «Ва куну маӀа садикъин», – боху. Шу хила ас-садикъинаш царна. Муьлш бу? Шен гергара нах бу, чӀагӀонаш кхочунаш бу. Кхечанхьа мичахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату, «БайиӀуни», элира. Пайхамар суннат ду. Мах бе шеца, бира оха цунца мах. Муттафакъун Ӏалайхи, шен тӀехь барт а бина хьадис ду хьуна. «Ихдина сиратал мустакъим», везан Дела, тхо нийсачу некъа тӀехь нисде ахь, бохуш лаьтта чу хӀора ламаз тӀехь. Цул тӀаьхьа олуьйту хьоьга Дала: «Сиратал лазина анӀамта Ӏалайхим», ахь ниӀмат динарш некъа тӀе нисде ахь тхо. Уьш муьлш бара? Багарбечу меттехь, хасточу меттехь, юха кхечанхьа олу Дала Къуръан чохь, ша ниӀмат динчарах бара хьуна, «минан набийина», пайхамарш, «ва сиддикъина», сиддикъин бохуш дерг, эвлияийн даржехь лакхара дарж ду, «ва шухӀада», гӀазотехь белларш, «ва салихӀин», дика хила болуш болу шен лайш. Дала тӀаьхьаваза, царна тӀаьхьаваза, царна тӀаьхьаваза, «ВаттабиӀ сабила ман анаба илай», хьо тӀаьхьаваза шега везина волуш волчун некъан, цаьрца цхьаьна хила шу, ахь мах бе аша бохуш, хьан бохуш Дела а ву, Делан элча а ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа дуьйцуш долу хабар туьйра ду бохуш лелаш кхин болуш нах бу. И мичара даьлла? Делан динан мостагӀий бу къамел юкъе кхуьйсуш берш. Цунах теша а теший, тӀаккха галбуьйлу нах. Ахьа эвлаяаш бийцучу хенахь, ахь туьйра дуьйцу моьтту. Ахь туьйра дуьйцу моьтту. ХӀан, цо дуьйцуш дерг-м туьйра дара. Дала элира олахь имамул ГӀазаличунга, Дала элира Ӏабдул-Къадир Гиланига, Дала элира Абу Язидул Бастамига, Дала элира оцунга ахь аьлча, ахь туьйра дуьйцу моьтту. Амма Дала Къуръан чохь боху, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна нене вахью дира ша, хьайн кӀант тӀоркуз чу а виллий, хи чу кхосса аьлла. Ша элира боху-кх Дала, вахью дира ша цунна нене. Цунна нана пайхамар юй? Яц. Дала вахью дира боху, оцунна нана эвлаяъ ца хиллехь, и Делера вахью дуйла хуур дарий цунна? Дацара. Юьхьар-яра иза кӀант, векхаш волуш волу кӀант вахьа а ваьхьна, тӀоркуз чу а виллина, Нил бохуш долу, о дуьнен чохь эггара доккха река ду иза, хи ду иза, цу чу кхосса юьхьар-яра иза, и Делера дуйла шена ца хиъча, юьхьар яцара. Дала Къуръан чохь ша олу боху шен эвлаяэ, элча ша бохуш дерг цо до а боху, ахь туьйра ду боху. Ахь туьйра ду боху-кх иза. ТӀаккха муха кхета веза цунах? Ма кегабе, бусулба нах, ма кегабе.